Ma ei taha sulle tüli teha, aga vaata, tegelikult see on minu kodu ka. Mul ei ole sind kuhugi magamagi panna, ju. My home is eternity. Forever. Kuule, lähed ostad endale ühe jäätis äkki. Kuule, ma jaksan endale ise ka jäätis tust. Kui sa väga tahad. See on minu poiss. Mu kirjanik. Tegelikult on nii, et professionaalne terapeut oma vabast ajast ei nõusta. Jäid pellu ju! No, aga mul on ees õigus. Oota, mis pärast? Sellest ma nägin teda esimesena. Uskusin, et päeva! Nimetan seda elu äktiheduse iluks. Kus sa olid siin? Ma olen juhuslikult 35 aastane. Just 35-sed teevad kõige rohkem enesetappena. Keegi oskab öelda, mis on need tunded, mis teda hetkel valdavad? Ma ei ole üldse mitte mingisugust pistmist teha seda. See käib põrgu! Su teraapia seanss on tänaseks läbi. Mis sa jõid sest sini linnust? No võta mõni kodu ära, kes sust hoolitseks. Aitäh isaliku nõuande eest. Igavel on õigus oma sitale elule. Mida sina tead ise hakkas olemisest, eh?